Zar zeddúr sóc héddúr dekédde, zar zeddúr nozoriya héddúr buzédde. Mochhúr ekkán wakiya, Ruáingga bái boinain beggúlune yad rakíba. Uggúa bafe fuaré torbiyot dedde, ó fut, duniyar hálotoré siníbolla, zagaré siníbolla, manúicoré siníbolla bóliyaré aijja ekkán ham gor. Ham yían óilde, añár átor mazé uggúa oñçí asé, oñçí ibá loiyaré tui bazarot za. Maincóre hobí dé oñçí ibá bisidde, kimot fusár loilé siríf duwá oñl dahábi. Mogor nobisibí, siríf kimottán zanibí dé, héen hoói fuaré torbiyot di de feçáiye. Zeéñtte giyé, ódode zendila bafe hoiyé héndila uggúa maincór muúntu hoiyé mottor oñl daháiye, étunot 200 thiañ né ki héen hoói manúic íbaye dam diyé, mogor nóde wapes loi aiccé, baforé aái hoiyé. Bafe arekbar de feçáiye dé dhoóñr moólot marketor mazé. Uggúa maincé saiyé, siríf oñl duwá daháiye, 2000 thiañ né ki, thík asé moré de, héen hoiyé, étunot nóde wapes aigiyói. Fua bicí kúci ói duñri duñri bafor éçe aiccé, hétunot bafe arekbar de feçáiye, mogor ebaror mazé tui cúnar duanot zabi dé héen hoói, hoói diyé. Cúnar duanot zeéñtte giyé, ódode fusár loiyé, oñl duwá daháiye, cúnar duannaye hoódde, 2 lak thiañ, thík asé, 2 lak thiañ di loiyum, héen hoiyé, nóde wapes aigiyé goi. Hétunot baforé buzáiye, bafe hoódde, fuaré, bazar gua maincór muúntu ibár kimot 200 thiañ, ar poçáleká sáista maincór muúntu ibár kimot 2000 thiañ, mogor cúnar duainna ibáre sinóiya zanoiyar muúntu ibár kimot 2 lak thiañ. Yián toré buzáibolla saiyum dé héen hoói bafe torbiyot diyé, fuaiyó buzí faijjé. Hár zagar mazé manúic uggúar kimot eddhílla noó, ze zagar mazé híbaré siné, híbar kodororé buzé, ódode híbar dóilla kimoti manúic, híine híbar kodororé buzé dé. Héndilla zagaiyó forók asé, héndilla manúicó forók asé. Yíaiyó onorá añára Ruáingga koumor sámajor bútore 2016 9 Októboror mazé endilla uggúa manúic ojutot aiccé, zibá gelde 50 bosóror ageyó noó, aibóu dé 50 bosór baadeyó noóibou. Takriban tarik mutabek endilla uggúa manúic uggúa koumolla, uggúa sámajolla 100 bosóror mazé ekbar Allar torfóttu endilla uggúa manúic de, zibár zoriya koume hók adde batel, sóiyi adde golot siní fare, ar hókolla bóliyaré nizor jan lou dibolla bóliyaré toiyar ó, ar híbar fúañti hodún sáñtiyó táke, bicí hom, ziínoré furá koume tonkid goré, perecan goré, duk de, zulum goré, ziyán onorá añára Ruáinggar sámajor mazé 2016 9 Októboror lóti cúru óiye, aijja takriban 10-11 bosór lóti óiye. Onorá añára tamám Ruáingga zatiye endilla ekkán ducmoni, endilla ekkán kucíc baki nórakí, ziyán íballa bóliyaré nógorí. Yár baadeyó Allaye híbaré endilla híbaré héfazot raikké, híbaré ojut raikké, ziyól óileyó ar murár bútore, zoñlor bútore óileyó, kiyólla héndilla maincór sókun murár bútore adde ziyólot, dukkót, perecanir mazé, yían tarálla niyamot. Ar héndilla maincóttu bicí dhoilla háisiyot ókkol táke, ekkán háisiyot aijja Ruáingga bái boinain beggúlune yad rakíba, fúno, háisiyot óiye dé híbar agafisá, rictadar, maa baf, egana gucthí honíkka nái, ziínolla híbaye maincóre dúka di zoma goríbolla doulot, ziínoré hábaibolla, híin híbaye fuicá hamaibólla, doulot zoma goríbolla gorédde, héen hoibólla Ruáingga zatiye wáth yían baki nóraké. Híbaye kurbani diyat foóila nizor maa baf, fémili bek gorón, fuain súain, duniyair eco aram, dec, gór, iín beggúlun kurbani di háli gaga ekéla óigiyoi goi. Fémilir fórosi zimmadari yián nizor hátor mazé nóraké, kiyólla Ruáingga koume bordac nogoríbou dé hoói fare. Hétolla híbaye diyé dé torika, road map, iínor mazé e zalem Mog bagi Mog zati Arkanor Ruáinggalla ki de yián hoói diyé. Zendilla híbaye hoiyé héndilla ódde dekór. Buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiyekkán bicí Ruáingga koumi zoruri hóbor. Foóila hóbor óiye dé, duniyai bórot sirif uggúa Ruáingga koumottú nizor górot zaibolla ar zonottú ijazot luwa foredde. Yattú aró mojbur, komzur ar gulamir zinda dolil ar kessú ói nofare. Duniyair mazé uggúa maincóre fottí zone dúka di fare bicí asanir sáñte. Manúic íba nizoré nize bicí kabel, behétor ar salak buijjé dé óile híbaré dúka diti bicí asan. Zendilla onorá añára Ruáingga koumoré dúka diti bicí asan óigiyoi goi dé, nizoré nize bicí kabel, bicí behétor buzóiya kúalai de yíanolla bóliyaré asanir sáñte ar zone dúka dedde. Hotá iín asmanottú zominor mazé insánor zorurotolla bóliyaré aiccé. Ze koume zorurot buzí estemal goré, koum íba age boçí fare. Mogor onorá añára Ruáingga zatir somajor bútore endilla hodún hotábattára honó fáida sára, honó zorurot sára, maáni sára hotábattárar mahól boni giyé goi de, zendilla cúru cúru Ruáinggar kalcaror mazé lele diya futi fora accíl, ziínoré nizottú hoói baade maániyo nizottú hoitó. Yíayo Ruáingga koumor kalcaror bútore yián ehón foijjonto hálot soledde. Honíkke honíkkottú ekkán sówal goijjé dé óile, híanor jowab foila cúrur mazé doccánor uore de. Ar ziín doccánor uore de, héçe bútore tekriban nouwán sówal loi ar honó baza foijjonto nái. Ekkán sówal loi foila lofzó baza tákileyo, mogor foila cúrut jowab de de, mui buijjóm buijjóm, tottú hoó noforibó, mui bicí zanom. Motlob, hían jowab. Ar endilla monzokká hotár mahól boni giyé goi de, zattú zendilla mone hoó héndilla hoón, motlob monzokká koum, monzokká hotá, endilla ói giyé goi. Yiánor ekkán boro wajá, añára Ruáingga koumottú foila cúrut Allar dhor uçí giyé goi. Kitabor mazé asé de, Allar dhor endilla ekkán foór nur cis de, ze foóror mazé nekiyó bodiyó, bálaiyó buraiyó sáf sáf nozor dahá za. Ruáingga koumor somajor bútore honíkke zodi honíkkoré yián hoóiya, moré kessú nosiyot goró ziín mor mustakbel fiucaror mazé hamot aiyé, héndilla zodi ekkán nosiyot mage dé óile, házaro lakó nosiyot doiya asé, mogor fúnoiya sirif ezzon doiya ellá foijjonto niyoli zagói hé hone hon. Ar nosiyot kode hían e hanottú goli o hanottú niyoli zagói, duniyar mazé maincé yad raké dé sobokoré, ze sobok Ruáingga koumor bútore sirif Arkanor Ruáinggar tarikor mazé sirif uggúa maincé diyé dé 9 Októbor 2016 mazé. Ehón híyalotí Ruáingga koumor somajor bútore ehón foijjonto hók adde batel, sóiyi adde golot forók gorá foredde óile ze honó maincór thalor mazé sirif ekkán nam loilé hók adde batel, sóiyi adde golot sóbut ói zagói. Yían óiye dé Abu Ammar Jununi. Zodi maincór ze honó thalor mazé tuáñttú endilla forók goittó mone hoódde óile nam yían loilé mottor forók ói zagói. Hodún maincór ceherattú nur fáçe hé hone hon zubanottú Allahu Akbar niyole. Ar hodún maincór ceherattú hé hone hon oinda zubanottú endilla ekkán gail niyole, alfaz niyole, ziyán ze honó zagar mazé zodi estemal goijjé dé óile ar motto uzu bana fore. Hétolla uggúa koum zinda tái baade yó murda ói zagói dé, mori zagói dé, hoikkán wajá asé. Héçe bútore foila ek lomboror mazé ze koumor bútore bála bura, sóiyi golot tomiz gorí forók gorí nofaré, hé koum híba buzíba dé mori giyé goi, murda ói giyé goi, híbaré ar tuñí kessú goillé gorí nofaríba. Zendilla duniyar zinda dolil asé. Arkanor Ruáingga koumor tarikor mazé honíkke zodi ekkán sówal endilla goré dé óile, endilla uggúa ustador nam hoó, zibáye tuáñre endilla uggúa sobok foraiyé, zibáye moot kobul goillé goijjó, gulami honóttor mazé kobul nogoijjó, hén hoói sobok foraiyé dé, sobok diyé dé, híba honnúa, híbar nammán hoó hén hoilé ki hoibá? Sirif hoiyek paresent maincé sóhi juab dibou, ar beci issá maincé golot juab dibou. Ek ekzone ekkán ekkán somajor bútore híin solibóu dé, hoiyek paresent maincé zibá sóhi hákikot juab dibou híin azi zaibou goi, zendilla ehón Ruáingga koumor mahól somajor mazé soler. Ekkán hotá tamam Ruáingga bái boinain beggúne zorur yad rakíba ar tojruba yó gorí saiba. Uggúa maincé tuáñre zeduggún tojruba, aidiya, kimoti hotá hoibóu hoók goi, manúic íbar fisóttu zodi goribi asé dé óile, gorib óiye dé óile, híbar honó hotár, honó aidiyar kimot nái. Híbar hotáre inkar yiánolla goré dé, híba zodi salak óito, kabel óito, buzíto bóliyaré, híba gorib kiyólla óito, híbattú bicí foicá horí tuañgor óito, héndilla salak óito bóliyaré, hían loi limit lagai di féle. Híbaye híyantu mone mone hoóde, mor goribiye, gurbote mor izzotor foijjonto hótom gorí diye. Hén hoi mayus ói zagói ar koumolla hamot nuaiyé. Híyantu manúic uine mouka faida fai zagói, zinor fucáye tamam aibore, tamam hórabire saf goli cúfai féle, házai féle. Héndilla koumor bútore manúic ókkol aái zagói, zin ehónor douror mazé Ruáingga koumor mustakbel, Ruáingga koumor gañrir estaring ondilla maincór hátor mazé aái foóñiccé gái, ze maincór fottí kodome kodome kosúri, hórabi ar aib ókkol asé, híin beggúlunore siríf kessú thiañ duniyar doulot óiye, híine beggúlunore cúfai féle, ekkuare híba koumor sórbora, lidar, ekthibis ar dhoóñr uggúa kabele kobul manúic boni zagói. Héçe ar honó dolile, honó kucíce, honó sóbute ar kessú élai kulai nofaré. Híbar átor mazé koumor mendet, koumor súan legam aái zagói. Ehón yián óilde Ruáingga koumor mustakbel. Yárfore Ruáingga bái boinain arekkán hotá zorur yad rakíba, tojruba gorí saiba. Duniyar mazé maincóttu beggúlunottu aró dhoóñr boro kúci hotúnor mazé ehsas óde, hotúnot kúci lagede, zetukkúnor mazé nizor ducmonoré hárai fare, thokkór di fare, ducmonottú ziín asé híin nize hásol gorí fare, híyattu aró insánolla, maincólla dhoóñr kúci ar kessú nái. Ruáingga koum hétolla kúci hoóde híyan ki cis de, híyan zehénottú foijjonto niyoli giyé gói, hótom ói giyé gói, kúcir ehsas hoóde híyan Ruáingga zatir bútore nái foijjonto. Kiyólla moksód nái de hétolla. Zendilla tojrubagar maincé báfiyaré morotfuaindóttu tinnán kúci duniyar uore bicí ehsas ó hén hoi hoóiya, héçe bútore ekkán 10 kelasor rezel fas óile, arekkán guratáti lal hoor findí nanár górot beraitó zaile, arekkán zindigir cádi biyar din. Iín hodún mon góthok hotá, zeéñtte age onorá añárar murobbi, buraburi, dada fordada ókkole lele dito, futi foitto, iín foribecór mazé bicí moza aitó, fúnibecót bicí moza aitó, mogor híin hakikot noó. Yíaiyó onorá añárar Ruáingga koumor somajor bútore ehón endilla mahól ógiyoi goi de, becissá mon góthok hotá hoóiyattú yó héen moza lage, fúnoiyattú yó endilla moza lage. Hakikot ziyán loiyaré Arkanoré azad gorí faribto, ar ziyán loiyaré Ruáingga koumor hók loi faittó, híyan zodi hoiyé de óile fúnibolla yó honikka toiyar nái, biccác goríbolla yó honikka toiyar nái. Mahól endilla ógiyoi goi de, yián ekkán Allar torfóttu Ruáingga koumolla bóliyaré boro imtihánor sáza, ziyánor zodi ek lofzot hoó foré de óile, endilla ekkán sáza Allaye honó ducmonoré foijjonto nodók. Ruáingga koumor bútore afosor mazé ek dhaile arek dhai honó ducmon noó, hom az hom opozicon deri, nozoriya forók deri, fosón goré de dhai forók deri, mogor hákikotor uore ittifak, kompromais do ek sátolla óileyo óit fare kucíc goille. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.